Wid d tid i d-ittwalin TQ5, ad nuɣal tura s addal. Addal, twalam-d akk amecwar i d-telḥa terbaɛt n Lmerruk, i yesferḥen mačči d yiwen, kiki, tewweḍ alamma d azgen n taggara, neɣ demi-finale, i tikkelt tamezwarut tarbaɛt n Tefriqt. Nekni neqqar Tafriqt, acku nettruḥu ar tirakalt, ur nettruḥu ar tideyulujit. Akken i xeddmen aṭas kiki i yerran, ayen i yexdem akken Lmerruk yesserbaḥen, d akken d rrbeḥ n umaḍal aɛrab neɣ n umaḍal aneslem. Nekni ad neqqim kan di tirakalt, la géographie, akked umaḍal-nneɣ amaziɣ. D acu-agi i ɣ-yewwin ad nawi ameslay akked uneɣmas, twalam-t-id yakan, Ḥemmu Ḥesnawi, d yiwen n umeɣnas yettidiren di Casablanca. Uma iniɣ azul fell-ak a Ḥemmu. Azul a Racid, azul akk i wid aɣ-d-ittwalin di TQ5. Tazwara, ad k-iniɣ s yisem Imaziɣen yakk, nefreḥ aṭas s wayen i txeddem akkaki, amecwar i d zdat Lmerruk, alamma tewweḍ ama d azgen n taggara. Tanemmirt a Racid, nini mebruk, nini ayyuz i trabbut tanamurt n tmurt-nneɣ n Lmerruk, almi tiweḍ azgen neɣ n tgara n la Coupe mondiale neɣ taqbuct n umaḍal. Aseggas-a tiwi-d yiwet n tnatamt neɣ lmufaja'a-nnes n tini s taɛrabt. Lemmi tella tarabbut tamezwarut deg Lafrik, yiwḍen i unect-a, ad taweḍ i uzgen n tgara n la Coupe du Monde. Uya ar issefraḥ merra Imeɣribiyen, Imerrukiyen, ar issefraḥ merra Imaziɣen anda ma llan, ar issefraḥ ayt Tefriqt neɣ Ifriqya, nag nella merra. Akka, akka, tura yeṭṭuqet umeslay a Mass Ḥemmu Ḥesnawi, d akken imi d-tezga la compétition-agi di Qaṭar, aṭas akkaki ineɣmasen waɛraben, n tmura akkaki n waɛraben, zgan qqaren-d ama d tiliẓriwin-nsen, di radyu-nsen, qqaren-d akki d lferḥ ameqqran i waɛraben, et cetera. Tecṭaḥ un peu idéologique, caki i yeǧǧan akkaki aṭas Imaziɣen zeɛfen deg uẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux, nekni s Imaziɣen ur nesɛi aṭas les médias, ciṭaḥ kan i nesɛa, heddren-d, maca nitni ṭṭuqten ɣur-sen les médias, bɣan ad ɣummen rrbeḥ-agi, l'Afrique du Nord, n Tmazɣa, rran-tt d rrbeḥ-nsen. Acu d tamuɣli-inek keččini a Ḥemmu? Tamuɣli-inek ɣef annect-agi? Wala, uhat taluft n waɛraben, lemmi ittawḍen Imaziɣen neɣ lemmi ittawḍen trabutin neɣ lyudan neɣ midden n le Nord d'Afrique i yiwet n temsalt neɣ taɣawsa issefraḥen, ad ten-yettaǧǧan ad ten-issen umaḍal merra, qqaren-ten belli aɛraben i yiwḍen i unect-a. Manaya nexẓer-it di lemmi telɛeb neɣ turar trabbut n Dzayer, neẓra-tt lemmi turar trabbut n Maṣer, tura tusa-d trabbut n Lmerruk i twala-nnes, ad nesla i iwaliwen-a ttinin les médias n waɛraben af trabbut n Lmerruk. Neqqar nekni tarabbut n Lmerruk, nettat deg umezwar, amek inna usleɣmay-nnes Rregragi, inna tarabbut-a teprizunta seg tazwara tamurt-nnes, lli nettat Lmerruk, teprizunta Lafrik, lemmi nessen belli FIFA tqessem amaḍal, neɣ tẓun amaḍal, tebḍa amaḍal, taqbuct n umaḍal, af timezgitin neɣ lqarrat n deg-s illan. Lmerruk yusa deg lqarra neɣ d tamezgit n Afriqya, ittemtal Afriqya deg teqbuct-a. Dinna, di Lmerruk, amek i d-tella la réaction Dinna ɣur-wen. Di Lmerruk, la réaction, amek i txeẓẓrem di la Facebook, la di les réseaux sociaux, la di tilifizyu-nni n umaḍal. I di Lmerruk, medden ferḥen aṭas s tmuɣli-ya, ferḥen s unect-a la tiweḍ trabbut-nneɣ tanamurt, la tiweḍ azgen n tgara la Coupe mondiale. U unect-a issefraḥ merra Imerrukiyen. Ffɣen-d ɣer iɣladen, ɣer tiswak, lmuhim, Imerrukiyen merra iwḍen ad ferḥen i tikkelt tamezwarut s unect-a n tga trabbut-nsen tanamurt. Uya isers ula icten neɣ yiwet n la question ɣef tmagit n yudan, neẓra di les réseaux sociaux, midden illa yan umsawal ɣef les origines n la population illan di le Nord d'Afrique, illa yiwen umennuɣ ɣef waẓar n midden izedɣen di le Nord d'Afrique, ma llan d Aɛraben, ma llan d Imaziɣen. Tuɣal-d temsalt-a ad tettunaqac di les réseaux sociaux, tettunaqac ḥetta di tbadutin neɣ lqanawat n Waɛraben. Neẓra amek yiweḍ nniqac-a neɣ umsawal-a al tilifizyunat n Waɛraben. منتخب عربي، منتخب ليه؟ ايش نقول لك؟ وقت المغرب عملت العلاقات مع اسرائيل، وش جاها سب، وش جاها من العالم العربي هذا؟ سامحني خويا العزيز، العالم العربي هذا عمل في المغرب عمره ما تعمل. هذيك مصلحة، هذيك امورها الخاصة مع اسرائيل، مع كذا، هذيك امورها الخاصة. وشنو الحكاية؟ وتو شنو الحكاية؟ المنتخب العربي والعروبة. كابتن، هذوما ناس والديهم هجروا من الريف المغربي، كلهم امازيغ وبربر، شوف الاسماء نتاعهم، ومشاو لهولندا، ومشاو لاخر، ومشاو لكندا، بونو، ومشاو لاخر، ومشاو لاخر. وجات ولاد، وجاو عندهم مهارات باش عطاو الاشعاع العالمي للمغرب. يقول لك انا المغرب هي عاصمة العالم اصبحت. اما يلعبوا كابتن ب drapeau المغرب. استنى عاد. باهي. مش يلعبوا ب drapeau. بارك الله فيك. في أعقاب الانتصارات التي حققها منتخب المغرب في مونديال قطر وتفاوت أسماء وهويات اللاعبين المغاربة، تعود إلى الأذهان قضية الأمازيغ، دورهم وجذورهم. Ssawlen f temsalt-a n les origines, lhuwiya n tmagit, d l'identité n trabbut tanamurt n tmurt Lmerruk, d yudan neɣ midden nna izedɣen di tmura n iẓelmeḍ n Ifriqya. D nexẓer, ḥetta neẓra mamek ferḥen medden n iẓelmeḍ n Ifriqya, swa di tmura Lmeɣrib, ula di tmura n Dzayer, ula Libya, ula Tunes, ula merra timura n Nord d'Afrique. Neẓra mamek ssawalen ɣef tmukrist-a n waẓar n la population izedɣen di tmura-ya. Nexẓer mamek ffɣen ḥetta Idzayriyen, nessen illa yiwen le conflit ger tembaḍt n Lmerruk d tembaḍt n Dzayer, walayenni, maca uya yujja lferḥa, yujja ḥetta Idzayriyen ad ffɣen di tmura n Wehran, d Jijel, d aṭas n tmura n Dzayer, ula tamurt n Leqbayel awd nettat, ula timura akk n le Nord d'Afrique ad ferḥent. Iqqim udabu n Dzayer neɣ nniḍam n Dzayer d lɛesker-nnes weḥd-nsen, ddan deg yiwen ubrid, nad ntlen, amek neqqar s yiwen lmatal neɣ yiwen umedya ɣur-neɣ s tmaziɣt-nneɣ, neqqar issentel tafukt s uḍad, yeɛni intel tafukt s uḍad, yeɛni iga tizemmar bac ad ulsen Idzayriyen ma tiweḍ trabbut n Lmerruk le demi-finale. Neẓra amek ur zmiren ara ad sɛeddun tarennawt n trabbut n Lmerruk di tilifizyun-nsen unṣib, tilifizyun n Dzayer. D tidet, a Ḥmuc, i d-tenniḍ, tu as résumé toute la situation. n Maroc, le grand mérite, la participation n Maroc di la Coupe du Monde, qui on va mettre pour la demi-finale, d akken ne laisse pas indifférent, anda hedren-d yakk fell-as, y compris Joe Biden, ass-agi, yenna-k walaɣ iḍelli lmatch, neɣ mercredi-nni iɛeddan, walaɣ lmatch nekk d le Premier ministre marocain, la demi-finale, où il a félicité le Maroc pour son parcours. Akken daɣen Blinken s yiman-is, yeɛni, il a envoyé un message de félicitations. Les chiites iraniens et, isem-is, les irakiens, ils ont envoyé des messages de félicitations. L'émir de Qatar, l'émir de les Émirats, twalam Emmanuel Macron, iruḥ arma les vestiaires, il a félicité le Maroc. Yakk akkagi leǧnas hedren-d ɣef annect-agi, donc le Maroc, donc il y aura le centre névralgique de toute l'humanité. Donc, même la situation géographique-ines, il est à peu près au centre de toutes les civilisations, à la fois méditerranéenne, africaine, tamazɣa. Regragui, il était formidable dans la façon de communiquer-ines, il était humaniste, il était universaliste. Donc, d acu i yesferḥen aṭas, aṭas, la participation imaziɣen, la participation du Maroc. D acu kan, nesḥassef aṭas, aṭas, adabu azzayri, toujours en retard. Ḥaǧa netta kan i d-iqqimen, yewweḍ armi tuɣal, uɣalen d taḍsa, c'est l'hérésie, l'hérésie de la planète, anda les télévisions n Lezzayer, n udabu azzayri, ur d-hdiren ara, ur d-uddren akk le Maroc, armi wwḍen yiwet liḥala anda staxren ula d le directeur général les télévisions publiques algériennes, acku terna tmara, ilaq ad hedren belli le Maroc yewweḍ ɣer demi-finale. Caki, urǧin yella deg umezruy, amana akka i tga teswiɛt. Tura, Ḥemmu, zeɛma la tesɛiḍ t-id-ternuḍ, wala t-id-ternuḍ? Racid, neẓra tarabbut n tmurt-nneɣ Lmerruk tessiweḍ tabrat, tessiweḍ tabrat. Ma nella nekkni n Ifriqiyen di tmura, neɣ ma nzemmer ad naweḍ winna nebɣa, winna nxess, ad naweḍ s tzemmar-nneɣ, s ljehd-nneɣ. Neẓra tarabbut am amek tessiweḍ tabrat-nneɣ i merra yudan neɣ midden n umaḍal. Neẓra amek ssawalent ḥetta matalan les télévisions n l'Europe ɣef temsalt-a n l'identité n Imaziɣen, les joueurs itturan di trabbut-nneɣ tanamurt. Wiya yessefreḥ-aɣ aṭas, acku nessiweḍ yiwet n tebrat, is nella d amdan amaziɣ, neqqim di tmura-nneɣ, nzemmer ad naweḍ winna nebɣa s tzemmar-nneɣ, s ljehd-nneɣ, yessefreḥ-aɣ uya aṭas, lemmi neẓra Imaziɣen merra deg umaḍal, swa di Dzayer, n Lmerruk yesɛa akid-s leɛdawa, ur ssiwlen ara, bin lḥudud, bin aman, bin akk timsalin yellan deg tudert-a. Maca qqimen imdanen d iɣerfan ur ttẓunen ara, ur telli ara leɛdawa gar-asen. Oui, neẓra ṣṣafaḥat, swa di Lmerruk, swa di Dzayer, tennuɣen gar-asen di les réseaux sociaux, maca neẓra midden di Dzayer ffɣen-d seg iberdan ferḥen i trabbut-a, neẓra-ten deg Leḥdada, deg Sɛidiya, usan-d deg yiḍ li tesɛedda trabbut-nneɣ, yemken lmatch jar-as d Lburtuɣal, usan-d ferḥen akka d Imeɣrabiyen deg lḥudud, uya yessagga belli, neɣ isbayen-d belli imdanen neɣ iɣerfan n Cam, n iẓlem n Ifriqya d Tmazɣa ur izmir ara yiwen ad ten-ikkes seg waẓar-nsen, d asen-ikkes tamagit-nsen, d asen-ikkes timura-nsen, uya issugga neɣ isban-d tayri illan jar midden, isugga d isban-d belli waxxa tella leɛdawa jar iduba, ur nezmir ara ad nili iɛdawen n aytmaten-nneɣ mani ma llan. D amek d nniɣ di tizwiri, nerbeḥ, ad nessiweḍ tabrat-nneɣ, ma nella d Imaziɣen di tmura-nneɣ, nezmer ad naweḍ win nebɣa, nezmer ad nedder d Waɛraben, ur ɣur-neɣ taluft neɣ tamukrist d Waɛraben, mais ixeṣṣa ad yili liḥtiram jar-aneɣ, ur nezmir ara ad nɛic deg yiwen umaḍal weḥd-nneɣ, ad nini nella d Imaziɣen ad neqqim weḥd-nneɣ. Nessen belli llant aṭas n umezruy, necrek-t d les Européens, necrek-t d Waɛraben, ur nufi ara ad nenker winna yellan deg tmeddurt-nneɣ d lwaqiɛ-nneɣ tura, maca nezmer ad nini belli le respect ilaq ad yili, ad neḥtarem winna nexdem, ma xeddmen Waɛraben lmundyal di Qatar, ad sen-nini ayyuz-nwen d bravo-nwen, walayenni ma niweḍ nekkni s trabbut-nneɣ tanamurt le demi-finale, ad qqaren belli tarabbut-a teprizunta timura-nnes, teprizunta Lmerruk, teprizunta l'Afrique, ur ɣur-neɣ ara tazdayt neɣ lɛalaqa d Waɛraben, ur nezmir ara ad nenna belli tarabbut n Lmerruk teprizunta Aɛraben, mais ur nezmir ara ad nekkes i Waɛraben ad sutunin tarabbut-a, ad inin awd netni llan deg lɛalam ttalit, amek d as-qqaren, teprizunta lɛalam ttalit, na izemren awd netta ad yaweḍ winna yebɣa s tzemmar-nnes d jehd n warraw-nnes. S tidet, s tidet a Ḥemmu, akka d amezruy i ixedmen akka, d amezruy i yeǧǧan Tamazɣa, Lmerruk ladɣa, tella di tlemmast gar tlata imaḍalen akkaki imeqqraḥanen, amaḍal l'Europe gréco-latin, à travers la Méditerranée, amaḍal n Tefriqt akkaki, daɣen amaḍal aɛrab, anda amezruy, malgré nous, icenṭeḍ-aɣ ɣur-sen via la religion musulmane. Annect-agi yakk d ulaqrar ad nqader la pluralité, d win i d l'avenir n Tmazɣa, la pluralité, ilaq ad tt-nqader, la diversité linguistique, confessionnelle, d annect-agi ara yeǧǧen ahat Tamazɣa truḥ ar zdat, ahat Lmerruk, d annect-agi i d-yettak d amedya, ur nesɛi ara daɣen i timura nniḍen ad d-fken amedya-agi n Lmerruk, anda lḥeder-nneɣ aṭas, aṭas ɣef les manipulations. Parce qu'il y a des diaboliques, il y a des diaboliques, a gma Ḥemmu, je l'ai remarqué, j'ai remarqué belli il y a des idéologues qui étaient dans le système lmexzen, peu importe, peu importe, i yellan di stade, qui ont jeté le drapeau palestinien à la fin vers un joueur, neɣ sin, wwin-t-id, alors qu'on n'est pas habitué de voir l'équipe marocaine brandir le drapeau palestinien comme le font l'équipe algérienne qui nous a habitués à ça. Pour la première fois, personnellement, je vois le Maroc brandir le drapeau palestinien. Nekkni, ad nelḥu s nniya, on n'a pas vu un journaliste qui yecban keččini, qui est parti au Qatar, qui a joué le jeu, qui a à la fin quelques drapeaux amazighs vers les joueurs, ad ten-refden. Malheureusement, yelḥa wawal-agi ɣef le drapeau palestinien. Comment tu l'expliques ? Le drapeau amazigh, aṣlan, refusant di les terrains n Qatar, yekcem ṣeḥḥa, yekcem bezzez s terrain. Yerfed-it yiwen le joueur kan n trabbut-nneɣ di terrain n Qatar, اللي netta Munir Lmḥemmdi, اللي le deuxième gardien n trabbut. Yerfed-it ṣeḥḥa di terrain n Qatar, ma luḥen-as-t-in les souteneurs, lmucejjiɛin-nni yellan n trabbut-nneɣ imaziɣen-nni yewwḍen ad ssawḍen drapeau amaziɣ ar Qatar, walayenni nessen belli la police n Qatar temneɛ, trufuza ad yekcem drapeau n Imaziɣen s tiranat n Qatar merra, uya اللي yuǧǧan drapeau amaziɣ ad yili drus di tiranat n Qatar aseggas-a. Nekkni nessergam tasertit-a n xeddmen Waɛraben. Aɛraben xessen dima, ur nettwala ara amek teggen netni di tmura yiḍen ur ten-neẓri ara, di Rrus nna igan lmundyal iɛdan, ur neẓri ara di tmura nna ixeddmen lmundyal g iseggasen iɛdan, walayenni neẓra-t ɣer Waɛrab n Tiru neɣ d tura. Neẓra ɣur-sen bɣan ad ssidfen l'idéologie-nsen, swa tin l'islam, swa tin lɛuruba di sport. Neẓra amek xeddmen ad skecmen, amek ttinin netni, yudanen ad iddan di tmura nniḍen, ad ten-ssadfen i l'islam. Neẓra amek xeddmen ad ttuzzɛen Leqran, ad beṭṭun Leqran di Qatar, terjmen s l'anglais d tutlayin nniḍen, bac ad sxedmen lmundyal, ad sxedmen ttiqa nna asen-ifka umaḍal d lfifa ad nḍemmen lmundyal, ad sxedmen i l'idéologie n l'islam, d l'idéologie n lɛuruba, nna sewwqen, nna sɛeddun deg liɛlam, neɣ imedyaten-nsen, Ljazira, neɣ beIN Sport, neɣ les canaux kullu n Waɛrab nna neẓra neqlen lmundyal n Qatar. Bɣan ad ssiwḍen yiwet n tewlaft nna ddren, ma mu qqaren nekkni, ma mu qqaren nekkni, lɛalam lɛarabi-nsen, lɛalam lɛarabiya, immut iseggasen-agi iɛeddan, lemmi nɣan Ṣeddam, lemmi nɣan Beccar, lemmi nɣan, mačči Beccar, Lqeddafi, lemmi truḥ Surya i lḥerb nna neẓra tura. Tḍer, tuḍer lqawmiya lɛarabiya deg umaḍal. Walayenni Tiru s lmunasaba-ya n lmundyal, bɣan ad rren lqawmiya-ya, ad s-tt-ddren Waɛrab, anda fell-as issawal umaḍal, walayenni tuxedma nna gan Imaziɣen di les réseaux sociaux, teɛjeb-iyi aṭas, ḥma nga-tt s yiwet n tɣawsiwin drusen, belmuqarana s lqanawat nna illan ɣur Waɛrab, nxeddem s tɣawsiwin, tmeslayin idrusen, walayenni nezmer ad nessiweḍ lmisaj-nneɣ, nezmer ad nenna i umaḍal ma tarabbut-a n Lmerruk ur teprizunta ara Aɛraben. Uha lfayda n les réseaux sociaux d lFacebook nna ixedmen unect-a, nna yessiwḍen tabrat tameqqrant, nna yuǧǧan ḥetta lqanawat n Waɛraben, swa beIN Sport, swa lqanawat di Lɛiraq, di Tunes, di aṭas n tmura nniḍen, ad utlayent f temsalt-a n l'identité neɣ tamagit n iẓlem n Ifriqya, d tmagit n Lmerruk, d tmagit n trabbut d imuraren n ituran di trabbut n Lmerruk. La ttiniɣ i Yimaziɣen merra anda ma llan, nna ixeddmen g lḥemla-ya n les réseaux sociaux, ayyuz-nwen. Acku nezmer ad nessiweḍ tabrat-nneɣ, waxxa ur ɣur-neɣ aṭas n limkaniyat d lwasail, nnas nezmer ad yaweḍ wawal-nneɣ i umaḍal, maca s winna neṭṭaf, winna ɣur-neɣ illan, nezmer ad nessiweḍ tabrat-a i umaḍal merra, ad d-yessen ma neɣ ma tarabbut n Lmerruk d yiwet n trabbut illan deg Tefriqt. D ḥetta amek i teẓrid ameslay n usleɣmay n trabbut n Lmerruk, inna-t di la conférence de presse, inna tarabbut n Lmerruk teprizunta tamurt-nnes, teprizunta Lmerruk. Seg tazwara teprizunta l'Afrique, neɣ l'Afrique, neɣ Tafrika, i tikkelt tis snat. Ur ibdir ara, ur issawel ara f tmura n lɛalam lɛarabi, neɣ le monde arabe, maca inna llan medden ɣur-neɣ ɣur-sen lɛalaqa biḥukm ddin, aɛraben ɣur-neɣ ɣur-sen lɛalaqa biḥukm ddin, biḥukm ttarix, zemren ad ssutunen awd netni tarabbut n Lmerruk. S tidet, s tidet a Ḥemmu, nwala-tt belli Qatar, elle a saisi cette occasion de l'organisation de la Coupe du Monde ɣur-sen, tebɣa ad tesɛedda aṭas les messages idéologiques dans le sens de la umma al-arabiya, de l'umma al-islamiyya, c'était flagrant, hein, d'ailleurs, tout le monde a condamné ça. Le roi de Qatar, quand il te dit, cette Coupe du Monde n'est pas une Coupe du Monde de Qatar, mais c'est une Coupe du Monde de 400 millions d'Arabes. Donc, Ḥemmu Ḥesnawi, nekkini nettekka di les statistiques, 400 millions. Donc, c'est un dérapage, ouais, c'est un dérapage. Ilaq ad t-nsoigner, mais c'est là où les médias, neɣ nekkni, d'ailleurs, comme toi, je félicite aṭas les réseaux sociaux amaziɣ, notamment marocains, qui étaient vraiment en force présents pour dénoncer tous ces dérapages idéologiques à la fois des Qataris et des Arabes, y compris des Nord-Africains, certains Algériens, chroniqueurs tunisiens, et cetera, qui ont marché dans ce dérapage idéologique. Le Maroc n'a pas représenté le monde arabe, n'a pas représenté le monde musulman. Elle a représenté, comme l'a dit Walid Regragui, l'excellent entraîneur, hein, que tout le monde félicite pour sa clairvoyance, pour sa sagesse, il a dit, non, on ne fait pas de politique. Il a répondu à une question d'un journaliste qatari qui lui a dit, nous sommes fiers de vous, vous avez représenté le monde arabe. Il dit, on n'est pas là pour faire de la politique. Effectivement, on est là d'abord pour représenter le Maroc et ensuite l'Afrique, qui dernièrement, avant la demi-finale, il a dit aussi pour représenter l'Afrique du Nord, notamment la Libye, le Tunisie, l'Algérie, le Maroc. Donc, c'était vraiment, il était clair, plus que clair. Et à ce titre-là, on tient à le féliciter. Je tiens à le dire aussi en langue française. Mačči s tmaziɣt kan, bɣiɣ ad fehmen wigad i ɣ-d-yettwalin TQ5, ur fehmen ara taqbaylit neɣ tamaziɣt. Ceci dit, Ḥemmu, si j'ai un conseil à donner, une recommandation personnellement, hein, c'est que, étant donné l'excellent parcours du Maroc, il n'y a aucun doute, si la tendance se maintient, la prochaine Coupe du Monde aura lieu où le Maroc sera encore plus fort, probablement, en espérant même qu'il va atteindre la finale. Mais simplement, cette fois-ci, heureusement pour nous, il sera organisé aux États-Unis, au Canada et au Mexique. La diaspora amazigh, kabyle, rifan, chaoui, chelhi, et cetera, elle est très forte au Canada, elle est très forte aux États-Unis. Je leur demande, là où participeront les équipes nord-africaines, notamment le Maroc, et soyez nombreux avec les drapeaux amazighs, essayez aussi d'imposer votre réalité, essayez d'inonder aussi, nous, TQ5, on fera tout pour être parmi les médias qui vont couvrir cette compétition, ne serait-ce qu'au Canada, les États-Unis. Et là, on va être un peu agressif comme l'ont été, en sens positif agressif. C'est-à-dire, on va essayer de parler avec des joueurs comme Merabet, qui a dit que Merabet, c'est un excellent joueur qui joue en Hollande. Il a dit, on lui a dit, pourquoi vous parlez pas l'arabe ? Il a dit, écoutez, nous, je suis élevé dans une famille en néerlandais, où le néerlandais, on n'a pas le droit de le parler à la maison, on parlait que tamazight. Donc, ça, il faut mettre l'accent sur ce genre de réaction-là pour couper l'herbe sous les pieds de ces idéologues qui veulent faire passer le succès marocain comme étant un succès arabe et musulman. Donc, ceci dit, tanemmirt-ik a Ḥemmu ɣef tadiwennit-agi. Ma yella win ad s-ternuḍ kan d aneggaru, awal aneggaru, neɣ ma ulac, ad s-nekfu. Tanemmirt a Racid, k-ttiniɣ ayyuz-nnek, ttiniɣ i TQ5 ayyuz-nnun ɣef tuxedma-nni teggem, bac ad tessaggem, ad tesban tilufa n Imaziɣen d winna ttidiren deg umaḍal. Ad twaliɣ Meɛṭub deffir lbiru-inek. Waqila tḥemmleḍ Meɛṭub, a Ḥemmu, non? Illa Meɛṭub, illa Ɛessub Aslam, llant aṭas n tewlafin nniḍen n Imaziɣen. Saki d Tamazɣa, on est vraiment, ad nefk akk afus gar-aneɣ, donc, i wakken ahat ad d-yas wass ad naweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ, nekkni s Imaziɣen, yal yiwen s yidles-ines, s wayen i yesɛa d ansayen neɣ d lɛwayed. Akka i d-nusa taggara n temlilit-iw nekk d Ḥemmu Ḥesnawi, d aneɣmas akka i yellan yettidiren di Casablanca, i d-yemmeslayen ɣef umecwar-agi igerrzen n Lmerruk di teqbuct n umaḍal FIFA 2022. Nessaram ad t-nwali i tikkelt nniḍen di la FIFA 2026, dagi di Kanada, di les États-Unis, di Lmeksik, anda ay ilin Imaziɣen. ad ilin s waṭas, ad bedden ar tama n Lmerruk. D yal tamurt n Tmazɣa ad ibedden s yisem n tmaziɣt n Tmazɣa, mačči s wayen nniḍen. Isya nemlil di tedwilin i d-iteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt-ik.